Si asina ku Oficina di Turismo ta bai tin su segundo Taste of Bonaire, esaki ta bira e edishon di Ban Topa, kaminda lo bai tin un sigur un Taste of Bonaire tremendo atrobe. Esaki ta tuma lugar djasabra awor, diesun di mart, pa seis or pa diesun or anochi. Kaminda lo bai tin diferente aktuashonnan i tambe ku artistanan di Boneiru, Kòrsou i Aruba. Mi tin ku bisa ku e aña aki nos a opta pa hasi e temanan tiki interesante pa asina E pueblo di Boneiru i tambe e bishitantenan por gosa di un tremendo Taste of Bonaire. Mi tin ku bisa tambe ku e kushinanan tambe restaurantnan ta tambe ta presente pa asina nan por trese nan kumindanan delisioso di tur bo bisa smaknan ku tin. I tambe nos tin bisa nos tin grupo di baile, nos tin tambe Dominican Dancers i for di Kòrsou Nos tin Sammy Martin cu su dos bailadornan tremendo cu lo bin duna un tremendo show y di Aruba nos tambe tin Baggy Boy finalmente pa termina anochi pero no lubida tambe nos banda localnan cu nos tin MFK cu ta e agrupacion di Formacion Musical Crioyo y tambe nos tin Grupo Cariño. Tur esakinan ta bay ta entre di seis or pa dies or anochi den Wilhelmina Park djasabra awor. Mas aleu nos a kombersá ku señora Malena Hessel, e ta ehekutivo di merkadeo pa TCB pa loke ta tòg un aktividat grandi ku ta tuma lugá djasabra wor Parke Wilhelmina. Bon, sigur pa e anochi aki mirando ku ta un Taste of Bonaire, normalmente Taste of Bonaire ta kuminsá na mei, manera tur hende sa. E bia aki nos tin nos a pone un espesialmente awor aki na mart, mirando ku nos ta bezig ku e plan stratégiko di turismo pa Boneiru, anto mirando ku nos ta drenta un fase di enkuestanan. Enkuestanan ku nos ta hasiendo bou di bishitantenan, pero tambe nos mester di nos residentenan. E anochi aki e importansia ta pone òf e énfasis ta riba nos residentenan lokal aki na Boneiru, unda ku nos ke bai hasi enkuestanan e anochi aki pa asina midi e kalidat di bida, ki ta impakto di turismo riba nos residentenan. Anto ta bai tin diferente fasenan den e preguntanan unda nos ke haya sa mas di nos residentenan. Dus e anochi aki Nos ta pidi tambe tur hende ku bin Taste of Bonaire aserká un di nos di Ofisina Turismo. Nos mes ta bai ta aktivo den públiko pa asina por yena enkuestanan. Nos mester yena un total di kasi seishen enkuesta bou di residentenan, dus durante e anochi aki nos ke yena mas hopi posibel. Dus nos ta hasi un yamada na tur e residentenan bin apoyá nos Ofisina Turismo, bin ta parti di e enkuestanan aki pasobra base di esei nos por kolektá data i ku ta bai forma parti di e plan stratégiko di turismo.